mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ku bo siman ta produktivo, ku ta kontento, ku e tabata um, relax. Hopi druk, mi por imagina pa algun hende tambe. Whatever it is ku bo ta tin mester pa e siman ta, mi ta spera ku e tabata esei pa bo. Um, awe nos tin dos hende no deskonosí, nan tabata tin not too long ago na Sincerely Carolina. Nos bai papia eigenlijk manera mi a bisa siman pasá kaba riba lokual ku ta Mi stem guys. Riba locual cu ta e dianan di fiesta anto eigenlijk con nos a focus riba nos muchanan tene nan sigur den e temporada aki. Cosnan pa tene na mente. E ta un topico cu mi ta keda trece tur aña dilanti pasobra mi ta kere cu e ta e tipo di topiconan cu no matter con hopi bia bo ta ripiti ele semper nos ta siña algo nobo of nos ta pendiente di algo nobo. I mi ta kere tambe tur aña kontekstonan por ta ta kambia un tiki tambe. Anto, ya, por ta e fiestanan ku nos ta bai òf e e happeningsnan ku nos ta bai ta nèt un tiki diferente. Anto, nos tur por yuda kontribuí na un ambiente ku ta sigur, ku ta sinti nice i, ya, e e holiday vibes pa tur hende, no solamente pa adultonan pero pa e muchanan tambe. I otro siman mi lo papia tambe about e petsnan, right? Pasobra nan ta full. Bou di nos responsabilidat i nan no por papia i disidí pa nan mes. Dus mi lo focus riba esei tambe otro siman. Pero promé ku mi sigui mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors, danki na La Roche Posay, na Purina i na Total. I appreciate you so so much. I of course na Cool FM pa duna mi espasio pa papia riba tópikonan ku ami ta haña importante i mi ta spera boso tambe ta haña importante. So without further ado, nos a tin un chit chat awor ku un di nos guestnan ta un tiki pendiente di un di su yuchisnan, pero mi ta bai laga nan introduci nan mes un biaha mas pa esunnan ku ta kòrda nan di algun siman pasá. Nos tin Fundashon Respetami presente, pero no worries, nos ta bai do un introduction anew. So mi no sa si por ta abo ke start. Sure. Bon dia Carolina, bon dia Micheline. Bon dia. Mi nomber ta Stacy y mi ta preventie medewerker na Fundacion Respetami y awe mainta nos ta e manera Carolina a splica un tiki caba pa papia tocante e temporada aki cu ta e holidays. Thank you so much. Stacy, real quick, kico un preventie medewerker na Fundacion Respetami ta? Bon pregunta. Kico e no ta houde? Esey ta e pregunta. Maybe that's also a question, indeed. Well, e, e, como ta bisa, e taak principal eigenlijk ta pa ta den scolnan. Okay. Y duna workshops tocante diferente topico cu nos ta brinda. Zowel na mucha, hoben, adulto y profesional. Y tambe nos ta tuma hopi tempo pa desaroya proyectonan nobo, nos ta comunica frecuentemente cu otro stakeholders, e parti di maneho tambe ta cay bou di nos, pa motibo cu nos no tin un director den momento aki, dus e ta un balance entre ami cu Micheline. Dus eigenlijk ora bo scucha di Fundacion Respetami ta. Djis ami ku Michelin i nos bestuur ku ta riba di nos, naturalmente. Well, mi ta contento pa tin full team anto di Fundashon Respetá Mi presente serka nos. Michelin, konta nos ken bo ta anto why you're here today. Bon dia, mi ta Michelin Maturin i mi tin shete aña kaba trahando na Fundashon Respetá Mi. Dus mi ta kere Stacy a hasi introduction caba kiko e trabou ta encera perfectamente. Great. Ok, so temporada di fin di aña mi ta kere hopi hende ta look forward pa dianan di fiesta, hopi hende ta excited, nos tin hopi actividadnan social, dus tin hopi actividadnan gewoon rond di Aruba cu ta planea, pero tambe hopi actividadnan na familiarnan y y amistadnan, pero tambe ta un temporada mas druk pa algun sectornan, dus locual cu ta hospitality, sector di horeca eigenlijk ta hopi druk, nos ta den full high season, hotelnan ta yen yen, restaurantnan ta yen yen, dus esey kier men cu pa algun hende tambe riba nos isla un cantidad basta grandi, e ta e temporada di mas druk di trabou tambe, no, dus algun trabounan berdad ta bezig ta rond af e aña, anto por ta Bezig ta slow down, pero tin algun hende ku juist awor aki nan ta drentando den nan peak. Which means, obviamente, ku esei kier men hopi mayor tambe ta den e e transishonnan aki ku ta diferente. Por ta boso por konta nos un tiki di boso eksperiencia anto ora boso a pensa di lokual ku ta bienestar di mucha. Kiko ta e e main thingsnan ku boso ta bisa ok esaki Boso definitely ta wak por ta dor di dor di e veld mes of boso ta scucha dor di e veld mes cu ta cosnan cu mester keep in mind durante un temporada di fin di aña. Tin hopi topico cu nos por cubri. Nos por cuminsa cu un. Den e parti aki nos por papia te mañan mi ta kere. Pero ya e ta e ta depende di diferente factornan di ki sort di famia nos ta papiando di dje. Dus de parti di Fundashon Respetá Mi hopi biaha nos ta papia tokante prevenshon di abuso di mucha i negligensia tambe. I mi ta kere esaki ta un tópiko ku ta bin hopi frekuente dilanti ora nos ta papia ku otro profeshonalnan den e kaso di por ehèmpel ku manera Carolina kaba splika hopi di nos ta por ehèmpel bahando ku vakansi otro siman pero juist kisas otro siman ta juist e pik Temporada pa hopi hende mirando cu ta un temporada hopi druk pa cu holidays etc. Dus ora nos ta papia di esaki hopi bia nos ta focus por ehempel riba e parti di bay bay fiesta. Dus ora bo ta den un seno familiar por ehempel hopi biaha nos ta well laga mi generalisa un tiki nos ta usa hopi alcohol dus muchanan ta den un Environment eigenlijk ku tin alkohòl presente i bo no sa kon e intake ta bai ta. Bo no sa hera nan ta ofresé un mucha un tiki shampaña, ah bo mag di taste pa bo sa kon e ta. Òf e kombinamentu tambe ta un parti ku nos ta focus riba dje. Dus kon un mucha ta supos di kuminda for un famia. Mi no sa di boso, pero den mi kaso ora mi ta chikito nos mester kuminda tur hende ku brasa ku sunchi, etcetera. Dus esaki ta hopi komun tambe den otro famianan na Aruba. Anto den nos presentashonnan tambe nos ta focus riba e parti aki ku hopi mucha no ta komodo por ehempel di kuminda un un por ta un hende spesifik ku un brasa ku sunchi, etcetera. I e mester por tin su motibonan tambe erachter, no? Dus den e kaso aki nos ta promote hopi biaha pa ok sa e otro maneranan ku nos por kuminda otro hende sin falta niun hende rèspèt. Dus sin yega serka eigenlijk di otro i mi bisa bo bon dia, hisa man un rato ta ok. En bes di bai to the extreme, ban pone asina. I hera tin bia hendenan ta gusta, of hopi hende grandi ta gusta bin sinta rato riba mi skochi, brasa bo pa bira grandi, mi tin hopi tempu sin wak bo, mi no ta wak bo hopi, por ta temporada aki nos ta wak bo, i despues ta bira druk, nos ta haña chans di wak otro. Dus esei ta algun tópiko ku nos ta focus riba dje durante e temporada aki. Thanks, Micheline. Mi no sa si bo ke add algo na djele. Sí, mi ta kere Stacy a acoplá hopi bon tur e tópikonan, pero mi ta kere tambe durante e temporada di Pasko nos ta nos tin e tendensia, dus kom mi ta bisa ku nos mes komo mayor pero tambe komunidat, Nos ta nos ta presente ku nos kurpa pero nos mente ta hopi leu. Pasobra nos ta pensando riba e next to do list, e next thing to do, kiko nos tin ku bai rond af, e next task, task. Anto hopi bia kiko esei por pasa, bo no ta un present parent of bo no ta un present caretaker e momento einan. Pasobra bo a bisa por ehèmpel. Bo tin asina hopi kos di hasi, e ora bo ta preferá gewoon di manera bo ta konstantemente den momento ku bo ta lubidá eigenlijk ku tin un chikitin ku ta dependé riba bo. Anto hopi biaha nos ta lubidá ku muchanan ta living in the moment, no? Dus nan ta ègt, si nos tin ku wak ken ta present, ta e muchanan. Dus nan ta nan ta observá hopi kos. Anto esei ta e temporada eigenlijk ku e parti negligensia si no pone atenshon riba dje e ta e por bira grandi. Pasobra e ora e mucha ta falta supervishon, ta falta atenshon. Dus tur e kosnan ku e mayor tin ku dunele e ta falta esei pasobra e mayor konstantemente òf e caretaker konstantemente ta pensa e next thing to do. Anto esei ta hasi tambe ku e por trese por ehèmpel e sentimentu na e mucha ku e mucha ta sinti su mes su so no, dus e ta sinti soledat. Dus no ta tur eri ban bisa nos ta asumí no ku tur hende ta stima Paskua òf tur hende ta stima holidays pero depende kon bo infansia tabata ta tin un influensia eigenlijk Ki si bo lo eigenlijk enjoy holidays of no. Ban bisa, por ehempel, ami mes ta un di nan. Ami no ta gusta holidays, by the way. Dus ami ta consider myself un super super Grinch. Pero ora mi pensa bek na mi infancia, mi no ta enjoy it pasobra esey ta ta juist e temporada cu mi mayornan ta ta hopi mas druk. Anto nunca nan tabata present. Dus mi ta ta sinti mi so mas cu nunca den e holidays. Dus ora mi wak bek pakico mi no ta stima holidays, by the way mi mester unpack tur esaki den therapy. Mi ta manda, oh my gosh, I hate it. Pero ta pasobra eigenlijk mi no ta ta Bo na sinti. create core memories nan ei ku por ta tin e. Juist, Dus bo ta sinti ku ya, bo mayornan ta abandon you. Juist, por ta no ta abandonment, ta No. djis nan kier complete nan task of nan kier hasi nan next to do list. Pero gewoon djis paso nan no ta ta present ku mi ora ami ta tin mester, dus mi no ta enjoy e holidays as everyone does. Dus e rei, esei ta djis pa e caretakers nan keda pensa un rato mane kiko esei por nifiká pa nan yu tambe, no? Dus por ta abo ta enjoy it in your own way paso ta abo ta esun ku ta hasi tur e plannan, pero kon bo ta involve e mucha por ehèmpel durante holidays pa eigenlijk forma parti di dje. I tambe baha e e chèns ku e mucha ta sinti su mes neglishá i falta di atenshon. Paso ku nos kier òf nò, bo a bisa por ehèmpel ora un mucha ta neglishá òf e parti negligensia di mucha, eigenlijk esei ta forma un piramide eigenlijk pa e muchanan por pasa den un òf otro forma di abuso. Por ehèmpel bo a bisa un mishimentu inapropiá, abuso seksual, dus e mucha ta sinti su mes su so, anto bo a bisa vulnerabel pa buska atenshon segun otro hende, anto por ta e persona no ta e persona indiká. Ku lo duna e atenshon ku tin mester i lo ta esun, por ehèmpel, inapropiá. I mi ta kere tambe ora ku por ta pa e hendenan skuchando, anto mi ta kere ta importante pa pa duna kòntèkst ku ora ku nos ta bisa esaki nos sa ku seka hopi mayor obviamente e no ta algu ku ta wòrdu hasi konsientemente. Nos ta pensa hopi biaha ku hendenan ku ta bijvoorbeeld hasi partisipá na negligensia òf hasi negligensia, mi no sa kon kon pa usa e verb pero nan ta haciele on purpose no anto nos tin hopi biaha e imagen di bijvoorbeeld muchanan cu no ta haya cu come henter dia tin paña kibra anto nan ta full sushi esey ta nos image hopi biaha anto di kico ta pasa ta cu hopi lihe si esey no ta e image nos ta pensa ah esey no ta pasando akinan pero algo hopi simpel mi ta kere manera Stacey a bisa y Michelin bo tambe bisa ku den e drukte ei, mi tambe ta ta yong by all means, bo tin ku bijvoorbeeld bo tin muchanan chikito pero bo tin teenagersnan tambe, ku si nan notice ku mayornan nan mente ta elsewhere na un fiesta unda ku tin alcohol por ehempel, they will find a way to the bar, bo sa? Anto e ta e ta algo ku mi ta bisa it's almost like rite of passage, muchanan teenagers ta bai cross boundaries y nan ta bay pusha cierto cosnan, pero e reta na e adulto pa make sure y to the best of their abilities pa mitiga as much as possible pa pa un situacion causa un un peliger na e hoben of e mucha, right? Anto esey ta algo cu mi ta bisa unda cu tin e liña eigenlijk, no? Unda cu tin e liña di cu Si mayornan so ta bisando bo no ta druk of no ta excited, by all means, pero ta consciente tambe cu within that, kico ta e e boundariesnan cu mi tin cu traha, cu mi tin cu crea pa tog sigura e bienestar di e mucha. Comemento ta algo, bijvoorbeeld den den mi famia of mi casas famia nan tin e costumber cu nan ta haci noche buena, dinner, e ta hopi laat, right? I mean, obviously nos tin un no ta mucho chikito, pero e ta algo cu ta hopi comun den nos cultura, cultura latino tambe, right? Cu ta come laat anochi. Esey kier men cu pa un mucha, un adulto por ta, vooral si bo ta por ta keeping in mind bo calories intake of whatever, hera bo ta fast, bo ta come un cos so durante dia, anto pasobra bo sa cu anochi. anochi, bo ta bay come un mega plate, pero un mucha no mester watch su calorie intake, right? Dus bo mester sigur cu even though abo no ta comiendo durante e dia, por ta mesun hopi pasobra bo ta looking forward pa tur e meals nan. Ey, e si tin cu bay come den su regular hours y esey ta bay ta un extraordinary meal, e no ta bay ta su it meal. Anto mi ta kere ta cosnan chikito cu ta contribui na un forma di negligencia sin cu nos a para keto na dje. Sin laga afo e stress cu e ta bin cune, pasobra eri bo tin un hangry child, anto eri ta bay tin un discusion cu por a worde evita, right? Por ta consider un longer than usual nap pasobra e verwachting ta cu e ta bay keda lanta mas largo cu por ta usually, right? Y algo cu toevallig tambe den Fundacion Autismo na e ultimo parent support group nos a duna tips, anto nos a bisa tambe importancia di locual cu Bacal bisa no involucra muchanan y kico ta haci nan contento. Bijvoorbeeld tabata menciona cu e drukte por ta pa bo no ta ta leuk. Anto cu esey a pone cu el a el a crea echt un gevoel di cu bo no ta gusta holidays mas. Tin muchanan cu fe chikito caba nan ta cuminsa mustra esey cu durante holidays nan nan anticipation p'e caba ta manera ugh nan no gust'ele. Vooral si bo tin muchanan ku ta get overstimulated, por ehèmpel. Anto e importansia di ku di tin un calm family, right? Anto kiko un calm family por duna na e core memories nan ei? I ku sometimes that means ku e main activity ta bai ta wak un film di Pasco den pijama. Anto esei ta bira, right? E e core memory. Dus mi ta kere tambe ku mi a gusta ku bo a menshona esei, no? E involukrá muchanan. Obviously, teniendo cuenta cu nan edad y nan habilidad di make choices, bo sa, pero cu bo por provide nan cu opcionnan, anto cu nan tin ruimte pa bisa si, no, of por ta esaki despues di tal cos, right? Pasobra bo kier pa e ta un memorable moment. So thank you for that. Anto kiko ta kiko boso recomendacionnan ta eigenlijk ban bisa pa pa mayornan cu helaas esaki ta nan temporada mas druk di trabou, por ta nan nan shiftsnan ta running basa extra largo cu normal. Kiko boso como fundacion ta ta purba di di recomenda eigenlijk famianan y mayornan durante e temporada aki? Y caretakers no? So hopi biaha e no ta e mayor so pero eri tin mas family membersnan involved. Con pa pa mitiga por ta e e negligencia inconsciente cu ta pasando na e momento ey? Wel, toevallig mi tabata den un conference di anti-bullying anto tabatin un hoben den un panel anto el a menciona algo hopi importante anto mi ta kere esey a keda cu mi. E ke men di hopi biaha mayornan ta pensa cu nos no sa nada pero nos sa mas cu nan. Dus she is she is 13 or 14. E ta manera nos sa hopi mas di loke nan ta pensa djis nan no ta comunica cu nos. Dus e rei El a pone mi pensa manera, Hm. Dus por ta hopi biaha como mayor bo ta pensa ora bo no bisa bo yu nada bo ta juist protehando e, pero eigenlijk muchanan ta un story creators den nan den nan little minds, dus nan ta gusta crea storia si nan no por haña un un splicacion of un factual story pa hold on to, nan ta bay crea hala di storia, narratives nan cu eigenlijk no ta cumbini ni e mayor ni e mucha. Dus ta hopi importante vooral si e mucha ta hopi consciente, manera un mucha di seis, shete aña mas o menos por splica riba riba, por ehempel kico ta e holidays of kico ta bay ta nos plan por ta e weekend ki nos ta bay haci tal cos, nan e laga e mucha anticipa su rutina. Pasobra bo a bisa por ehempel durante holidays hopi biaha rutina nan ta shift. Kòrda nos ta kustumá henter aña dor ku nos tin un standaard, un rutina bai skol, bai trabou, etcetera. Anto holidays esei ta e ta kuminsá baha. Dus splika e mucha por ehèmpel kiko ta bai ta su rutina durante holidays. Kiko nos ta bai hasi kada dia. Òf si bo no sa, pero segun ku bo ta bayendo i bo sa kiko bo ta bai hasi, involukrá e mucha. Bo sa esaki ta es loke nos ta bai hasi. Of bo ta bay keda serka fulano y tal, anto laga e mucha expresa tambe si e ke keda serka fulano y tal. Hopi importante, no ta paso por ehempel bo mester di un hende pa bo yu e momento ey, esey ta e persona available, sey ke men bo yu tin ku bay eynan. Bo tin ku skucha e mucha su opinion, por ehempel si e no kier bay serka su tanchi paso e no ta e no kier, nos tin ku respeta esey, ni maske e no ta kumbini bo. Pero e rei puntra e mucha, ok si, ken ta su persona di confiansa? Hopi importante pa holidays. Vooral cu nos ta gusta fiesta. Dus e ta hopi importante pa puntra e mucha, bo a bisa si nos tin cu bay sali un rato, seca ken bo lo ke keda? Ora pa bo sa tambe, ok, e puntra e persona si lo por ta available. Puntra e mucha si e ta sinti ok ku esei. Esei kaba ta un komienso, un rekomendashon eigenlijk pa mitiga e parti di negligensia i por ehèmpel abuso di mucha por tuma lugá den holidays. Pero tambe un safe word ku e mucha. Palabrá un safe word si e mucha ta sinti su mes in danger, e no por ekspresá su mes. Anto abo ku e mucha ta palabrá un safe word durante holidays. Anto bo a bisa e safe word ta apple. Ta boso na un party di famia, e bin bisa bo apple, you know. Consider it un danger, anto puntra hali mucha un banda, puntra kiko ta pasando. Anto hopi importante ta no ta pasobra ta holidays ei ke men nos tin ku bai boundaries no ta konta. So hopi biaha ora nos yega den holidays nos ta manera alles kan, alles mag, tur kos ta posibel. It's a magical moment, manera tur hende ta bisa, pero esei no ke men ku boundaries no ta konta. Dus hopi bia durante aña nos ta nos ta ripará from time to time, nos ta siña muchanan tur e parti bisa no, ken si bo mag di sunchi, ken no. Anto ora yega den holidays, suddenly bo ta wòrdu forsá pa hasié, pasobra ta holidays, famia tin ku bin ku otro, so esei ta e. E brainwashing ku nos ta duna e muchanan, dus ora nos no ta consequent tampoko. Dus pakiko e boundaries ta konta durante henter e aña i e no ta konta den holidays? Ta bruha e mucha su sistema dado momento pa e komprondé ku ok, what is happening? Manera ki ora si i ki ora no. E mucha no por grasp e parti ku ta nos ta famia, magical. No, pa nan bo ta gewoon bisa nan e no por, en esei nan ta keda internalisá. Dus e pa mayor tene kuenta ku esei tambe si e mucha tin un boundary durante su holidays, ok e no ke sunchi niun hende, respetá esei. Ni mas ke esei kimen ku komo mayor òf caretaker bo tin ku bai unpack what is happening with me, pakiko e mi no por aseptá ku mi yu no kier kuminda òf pakiko ta bother mi ku e no ke sunchi su su famianan. Por ta ami mester a hasié pero no ta pasobra bo mester a hasi esei kimen e yu tambe. Dus tin ku break e generational cycle einan. Ku eigenlijk no a sirbi nos pa hopi aña. Ku por ehempel mi ta papiando nos komo millennials, mi ta wak Stacey Gen Z, no a no a serve nos at all pa ta vocal, critical thinkers en no ta bai sirbi bo yu si nos eigenlijk no kibra e cycle di awo. Anto Stacey mi no sa si bo ke add algo. Sí, Sí? sí. Den e kaso di mayornan bayendo bek den E temporada druk, mester traha hopi. Mi ta kere hopi mayor ta experience guilt durante di e temporada aki, no? Dus ku mi mester buska un hende pa keda ku mi yu pasobra mi mester traha pasobra let's be honest, e temporada aki ta financially hopi stressful pa hopi persona. I mean, nos tin ku take care pa si nos ke hasi el e algo magical pa nos yu, un kerstboom ta kosta entre doshen pa sinkoshen florin mas o menos, toysnan pa mucha ta kosta un arm y un leg at this point. Paña nobo constantemente, nos kier bai fiesta y nos kier mustra up and top y pañanan ta hopi caro. Let's not talk about food, pasobra food tambe ta hopi expensive. Bo tin cu paga nummerplaat, bo tin cu paga seguro, bo tin cu paga rent. Ya, tur esakinan ta exigi hopi di bo, no? Dus mi ta kere december ta un luna hopi stressful. Financieramente pa hopi persona, no solamente mayornan so, pero en general, y ya esaki por trece hopi stressful situation pa e mayor, dus si e no sa con pa cope cu su emocionnan, mi ta kere hopi biaha ta lead na hopi alcohol abuse tambe, no, y esaki por eventually trickle down to hopi cos, pero si esey mi tabata kier trece dilanti tambe pasobra mi ta imagina e no ta facil. Pa e mayor tambe pa, por ehempel, traha riba un 25 di december y e no por wak su yu. Of dia 31 ta bati y e mester ta trahando na un restaurant to serve other people cu un smile na su cara mientras e no por wak e e aña nobo habri cu su yunan. Anto mi ta kere cu e ta. Locual cu Michelina a bisa, no, e ta e sinta cu bo mes como adulto na prome lugar y pensa kico tur e temporada aki por ta ta trece cu nele como sentimentonan di por ta manera bo ta bisa di pasado, dus algo cu bo ta carga por ta for di niñez, un situacion actual, manera bo a menciona, e por ta bo situacion financiero, bo situacion di trabou, cu por causa e emocionnan ey cu ta bin dilanti. Anto, manera bo a menciona tambe, muchanan ta ripara, dus si bo tin un mayor cu ta angsty, whether it be pasobra di financial stress of pasobra cu e ta probando di manage un schedule cu ta basa insane, pero si e tin e ta going through emotional roller coaster di gewoon dealing cu su mesun emocionnan, famianan cu ta ta tin un perdida, esaki ta e temporada hopi biaha cu nan ta echt sintiele, dus si tin un hende cu recently a pass away of algun basa durante e aña, hopi biaha esaki tambe ta trece hopi emocionnan cu manera bo ta bisa hopi adulto y vooral mi ta kere ta un mentalidad mas di antes ta tin e tendencia di ok muchanan mester hou nan mes cu cos di mucha, adulto cu cos di adulto y nos no ta bay papiele pero nan ta haya mee si tur e gevoelens y emocionnan y algo cu bo a menciona eri por ta ta bay tin mas consumption di alcohol anto eri bo ta bay tin por ta un hende cu ta mas emocional ainda anto un hende cu por ta e muchanan no ta reconoce pasobra cu e no ta e normal state di nan mayornan por ehempel dus mi ta kere local cu a bisa no pa nan ta in the present esaki ta pasando nan no tin e rationalization cu un adulto por tini mane ah e ta tipsy anto e ta ta emotional kids don't have that dus pa nan e ta gewoon mane e unpredictability por causa hopi stress tambe pa nan dus mi ta kere esey ta algo cu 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 ta importante pa pa talk y te hasta muchanan chikito mi ta kere bo por papia cu nan y bisa nan cu algo manera bo sa cu mami of papi ta sinti fastioso cu nos tin cu traha riba tal fecha bo sa unda bo lo kier pasele pa e ta leuk sea si e ta seca oma cu opa por ehempel si tin un oma cu opa sea si tin un tanchi right pasobra pa haña un caminda tambe cu manera bo a bisa no ta solamente convenient pero ke mucha yori no pasobra ami no por pasele por ta leuk of algo no kier men ku bo no por krea espacio pa e mucha por tin un un nice time right anto kon esei ta sito right y por ta no wara last minute obviously di kere mayoria di nos sa ora nos ta bai tin un temporada druk nos sa bijvoorbeeld unda nos ta traha anto kiko esei posiblemente ta bai kier men. Dus mi ta wak caba nos ta echt mid december dus hopefully hopi afsprakennan awor a traha caba en if not this is your cue pasobra cu e ta e ta bira dificil y hende mester por plan locual cu bo a caba di menciona si un hende extra ta bay bin ok kiko zekerment pa mi planning mi setup di mi mesa whatever it may be pero bo sa cu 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 nan ta bay ta un caminda unda nan ta welcome y safe tambe y no cu por ta ria mucha ta bay cerca un hende pasobra esey te anto riba djele ta sinti mane Mi ta un last of pasobra muchanan do feel that y nan ta nan ta ripara y nan ta sintiele. Otro cos cu por ta tambe ora mi pensa riba alcohol y posibel negligencia ta algo cu hopi hende ta haci anto mi sa cu por ta ta trapa tenchi pero guys ta cu hopi adulto ta ta have drinks obviously durante temporada aki y nos ta core auto. Anto como adulto bo ta making un, mi ke bisa un relatively conscious choice, pasobra si bo tin drinks ading bo no por make un full full conscious choice, pero bo ta make un relatively conscious choice pa haci esey cu bo mes. Muchanan no tin un keuze den esaki. Enton nos ta haciendo algo cu ta poniendo nan nan posibel bida right at risk tambe sin nan consent. Anto cu por tin consecuencianan bida largo tambe. Dus mi ta kere esey tambe ta algo cu ta importante pa nos nos keda ripiti y para keto na djele. Bo sa si bo ta bay core rond cu muchanan, have a designated driver, what does that look like, kico ta afsprakennan. Of si bo sta den dia haci cos leuk anto anochi ta mas adult parties, haci e afsprakennan right cu ta cu ta necesario. Kiko mas bo ta pensa ku ta importante pa nos keep in mind? Sí, Carolina, bo kabi menshoná algo hopi importante, e parti safety. Mane hopi bia si mi ta kere si nos tin ku bai define kiko ta safety pa tur hende e ta nifiká otro. Otro, yes. Vooral durante holidays. Mane esei lo ta hopi importante pa mayornan para ketu un rato mane vooral si bo yu ta hopi bei mane hopi konsiente di kiko ta going on den su ambiente puntr'é ki kon safe kiko ke men safety p'e Pele. durante temporada di fiesta kon esei ta mustra kon p'e e lo sinti safe anto wak si tòg. Bo lo por meet e mucha halfway, pasobra ya nos como mayor bo ta purba, bo no por meet tur e wishesnan di un mucha, pero wak unda bo lo por meet of kiko ta e afsprakennan si bo lo por hasi ku e mucha pa percura ku e ta sinti su mes safe. Pasobra hopi biaha den e parti holidays, manera si nos tin ku wak e comunidad di Aruba, nos ta pensa safety ta manera bin ku nos famianan, dus pasa gezellig, nos ta sinti safe pasobra ta nos famia, pero. Is that so? Pa tur hende. Dus e bera un mucha ta sinti safe man di tur su famianan? Dus si no si nos tin ku bai sinta pensa un rato mane di berdad pasobra nos ta biendo ku nos famia esaki nos ta sinti safe? Esei no tur ora ta e kaso. No ta tur ora ta e kaso pa e muchanan i mi ta sigur pa adulto tambe. Sí, Por ta pasobra tin hopi conversations ku nos no ta have as adults as well, Yes. yes. Yes, mane por ta Ban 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 djis switch un rato pa adults ora ban bisa bo ta bay come noche buena anto bo sa cu ta bay tin e tanta of e omo cu ta bay sinta critica tur e e sobrinonan na mesa of Of borongonsa. compara otro. Si. Aha, si ta pasa tambe, si. Dus bo no ta bay sinti safe pa bay un fiesta di famia, pasobra ta adulto. Dus pa mucha esey lo por mustra otro. Dus por ta e ta sinti cu manera ok e no ta sinti comodo si ban di cierto famia of. E ta sinti ku djis ya tin muchanan djis no ta konfia algun famia and it's okay. Manera mes kos anos tampoko no ta konfia nos mester por respetá esei di e muchanan. Anto e rei puntra e mucha okay kon mi lo por accommodate bo safety e ora ei durante holidays? Kiko esei ta mus kon esei ta mustra pa bo? Dus esei tambe ta hopi importante pa nos para ketu na dje. Anto awo ku mi ta menshonando mi ta pensando oh my goodness mi di wei puntra mi USA tambe. Dus mi ta bai ègt puntra okay kiko safety ta mustra pa bo of kon nos por hasiel pa un holidays mustra safe. Manera por ehèmpel nos ta pensa hopi biaha abuso ta tuma lugá por ehèmpel bo sa den e stranger danger. Dus hopi biaha nos no ta para ketu den famia. Si nos no por ehèmpel puntra nos yu kon safety ta mustra pa nan, hopi biaha por ehèmpel tur biaha holidays bin nan ta bai wak holiday manera un threat òf manera algu ku nan no por konfia pasobra kosnan no agradabel ta pasa. Dus e rei p'esei mi a bisa p'esei mi a kuminsá na konta mi mi ervaring pasobra e ta shape komo mucha kon bo ta wak holidays i ami mi ta hopi konsiente di dje. Hopi konsiente manera But it si takes work, It right? takes work, it takes work. Anto pa bo even admit ku manera oké, mi no, pa mi holidays no ta sinti dje safe einan pasobra e no tabata un safety net pa mi. Por ehèmpel, mi mama mester a traha, anto nos mester a keda ègt manera e persona ku ta available, anto manera Carolina a bisa, no, bo ta sinti manera bo ta un burden den e persona su kas, you know. Dus pa mi e no tabata un safety, e tabata mas bien gewoon djis mi mester ta einan. Anto esei ta hasi tambe ku. Kon mi ta wak holidays no ta por ehempel Positivo. positivo of e no ta algo mi ta look forward to, mi ta look forward pa tin vakantie si, esey si, pero mi no ta look forward to celebrate that, pero si, si por ta hende ta wondering, yes mi ta hasi effort pa celebre ku mi yu, dus mi no kier pone por ehempel impone mi gevoel riba mi yu su, mi no ke pa e lanta ku e mesun gevoel ku mi tin, dus mi ta hasi effort pa work around that. Dus anto mi mi ta bisa mi yu tambe no, mi ta un Grinch by the way, pero nos ta nos ta meet at each other halfway, anto mi ta mane Grinch ku Santa por coexist right, dus e ta it's fine. Pero esei ta e bunita no, ku bo ta bo ta duna ruimte pa e konversashon i por tuma lugá, anto manera bo ta bisa pa pa purba compromise, anto nos tin e e como adulto e ta hopi facil pa nos bisa si bo sa bo ta compromise cu otro adultonan rond di bo, cu mayornan durante temporada di fiesta mi ta kere e biggest compromise hopi biaha no ta ni cu un pareha ta cu e mayornan pasobra esena bo tin cu bay por ta bishita of algo asina dus ah unda mi mama lo ke bay come of bo sa kico nan kier haci kico ami kier haci ok how are we gonna do that Pero nos no tin e tendencia di pensa cu un mucha su opinion tambe mester worde taken into account, tanto lo require compromise pa manera bo ta bisa no, e feeling di di safer y e feeling di di sinti bon, anto sinti contento. Pero tambe otro cos cu bo a menciona cu mi mi ta para kieto na djele ta cu E what does safety look like? Anto ku e por ta hopi diferente. Anto Stacey bo a menshoná tambe e komparashon, por ehèmpel. Dus safety no mester ta solamente a abuso òf algu asina, pero e por ta ku kada biaha ku tin manera these big gatherings, bo tin manera bo ta bisa no, e un tanchi ku ta bai kuminsá puntra over di rapòrt. Sí, duna komentario. Over di Oh, bo bira looks. gordo. Exactly. Di como nan a baha peso. Aha. Y tin ora no ta ni directed at mucha, pasobra esey tambe ta algo cu mi a yega di ripara, cu muchanan ta ripara y ta sinti. Pasobra muchanan obviously ta bay defend nan parents, right? Nan parents ta nan number one people. Dus tin ora bo ta mak mi bijvoorbeeld na fiesta cu por ta cu e mucha, e tanchi no ta haci un comentario, pero nan ta bisa e mama, por ehempel, ah, atrobe mi ta wak bo, anto mi a kere bo bisa bo ta bay cuminsa gym e aña aki, right? Muchanan ta sinti esei tambe, dus tin ora e no ta ni ku e safety no ta directed at nan of e feeling di unsafe no ta directed at nan, pero dor di sinti ku nan trusted person ta being attacked, nan no ta hañ'el leuk. Anto por ta komo adulto nos a create tough skin, anto nos ta let it slide, nos a figure out kaba nos coping mechanism, mane ah si, ta un bia paña nos tolerando, whatever, we're gonna deal with this, right? Anto nos ta let it go. Pero muchanan no a por ta deal cu e coping mechanism di sinti un hende close to nan being, right, belittled of, of, ya, hurt, anto con esey kier men pa nan. Ami ki haya mi sobrina bijvoorbeeld bisa mi cu e no a gusta con un hende a papia cu mi, anto por ta mi mes e no a ni register cerca mi, pero el a sinta fastioso cerca djele, anto riba mi bisa, oh, ok, bo sa. Sel wel ami no a sinti el asina of e no a bother mi mes of bo sa por ta mi no a ni register it pasobra bo ta prepared caba so bo just block it or whatever pero mi mester a have un conversation cu nele cu bo sa cu pa e sinti cu e no mester mane hold grudges en mane on my behalf of bo sa mane si of cu e no mester sinti asina pero e ta mi ta appreciate cu uno e ta un hende hopi mondig dus e por a bin bisa mi. Pero ku por ta tin otro muchanan ku tambe ta ervaar esei, anto ku mi ta kere e ta momentonan tambe manera bo a bisa, Micheline, nos ta set e tone. Si ful e aña bo bo a bisa nan manera no bullying, bo sa ta respectful ku otro etcetera, anto e voorbeeld ku nos ta duna durante e temporada aki ta por ta ku nos ta bai tolera tur esei. Juist. Tambe ta set un example di cu mane ok bo no ta walk bo talk y I guess si nan ta nos famia y nos stima nan nos ta bay tolera bo sa some form of bullying of mane disrespect ok dus esey tambe mi ta kere ta algo pa nos pa nos para keto na dje cu muchanan ta take cues di nan trusted adults anto si nos nos cues nan ta cu nos no ta para firme y nos no tin nan bek, right? Nos no ta hou nos mes na afsprakennan. Dat might mean hori ku nan tambe ta bai tin un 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 sense di por ta boundaries ku no ta, yeah, Juist. strong. Esei mes mi kier awo ku Carolina menciona esei mes mi ta pensa, mi ta mane hmm, te unda nos ta bai compromise? Pasobra hopi bia nos pensa compromise e ke nos ta pensa nos tin ku let some Tolerá. boundaries fall, mane un te unda nos ta tolerá, ki ora si i ki ora no. Hopi biaha mayornan ta pensa ok laat mi compromise. A compromise ke men laga e boundary ei nos ta tolerate anto ongeacht kiko ta bo boundary nos ta let let it slide. Anto semper Of adjust. Adjust. Anto esei semper nos ta vooral pa mucha ora ta trata di mucha nos ta bisa si por ta komo mayor i komo mucha bo tin ku buska un area manera pa compromise esei ta manera e grey area pero no compromete e mucha su safety of por ehempel no compromete unda e mucha su su boundary tin cu bay worde trapa caminda cu e tin cu bay make a choice pasobra su mayor a indica esey. Esey si durante holidays mi no ta kere ta recomendabel pero eigenlijk pa ful e aña eigenlijk pa rest di mucha su bida pasobra bo ta siña mucha por ehempel mane nos nos ta bisa mane bo window of tolerance ta a certain limit. Bo no tin ku bai hanchele mas pasobra pa accommodate tur hende. Dus esei nos no ta bai hasi. I vooral in the name of love of in the name of holidays nos no por hasi esei ku e muchanan pasobra e ta siña muchanan tambe ku at some point ok nan no tin voice tòg either way durante holidays. Dus duna e muchanan nan voice laga nan voice. Tin biaha e ta bai counter argue loke abo tin komo mayor of caregiver como idea pero duna e mucha su chance pa expresa kiko e ta sinti anto no ataca su su con ta bisa su opinion pasobra hopi bia esei nos tin pensa di haci no mane pero ki mishi un mucha ta bay defy my opinion bo sa no lage si esei ta su opinion duna e su opinion anto hopi bia na Aruba nos un di nos tin cu gana mane den un argument nos tin cu gana mane no tin hopi tiki ruimte pa mane agree to disagree. Dus It's ok, mane nos nos por agree to disagree, nos ta lubida tin biahe mucho nan ta un ser humano riba nan mes, anto nos ta hasi mane nan ta mane Un extension. un extension di nos, Sí. nos no ta para kieto un rato, Sí. na esei te ora nan hasi diesocho aña, e nos ta mane ok, bo ta un Aha. Si, anto atori hera bo tin e si, as long as bo ta biba bou di dak, you're still an extension, right? Pero si, anto mi ta mi ta appreciate dus ku bo a menshoná esei. So mi ta kere indeed durante temporada aki, of course, sa sleeping schedules, tur e kos ei mi no kier kita di e importancia di e e e safety net básiko, anto e kosnan básiko pa keep in mind, make sure ku e mucha ta kome, ku e mucha ta drumi, ku e mucha tin ruimte pa deskansa, dus por ta anos a hinka den nos kabes ku nos bai go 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 go, esei no kier men ku e mucha mester òf por go go go, so keep keep in mind time to rest tambe. Pero mi ta kere ta e e parti social y emocional cu por ta nos no ta papia suficiente di djele cu por make or break un holiday season pa un adulto. Entonces si nos ta consciente di djele, right, cu e parti social y emocional por make or break un holiday season pa un adult, pero pensa mescos e ta haciele pa nos como adulto e por haciele cu un mucha tambe. Anto e lack of feeling heard, anto e lack of Bo sa, por ta e e basic things nan ta in place ta bai pone ku e resto ori no por work. Si un mucha no ta drumiendo i comiendo bon of suficiente e no ta bai por ta present den un manera leuk. E ta bai ta, bo sa, grumpy of mane sleepy, anto no participant den por ta e actividadnan ku bo lo kier pa nan ta. So maybe keep that in mind. Ta wak e ora i mi sa ku Stacy ta on on a clock, so mi ke puntra boso. Sa como Fundacion Respeta Mi y y como hendenan cu ta echt traha riba locual cu ta e e parti di siguridad di mocha y e prevencion eigenlijk di di abuso y negligencia, kico ta algo cu boso kier laga e hendenan scuchando awe cu nele? Dal bai Micheline. Mi ta kere nos a nos a cubri basta cos caba pero djis. Ta un present caretaker. Okay. Be present, pero mi sa it's harder to be present than than I can imagine. Pasobra mi mes sinta akinan ta manera aha mi a bisa esei pero mi tambe ta pensando riba mi next deadline. Pero be present, purba involucra bo mes sikiera den bo yu su belevingswereld. Kiko esei ta mustra p'e durante holidays? Anto esei kaba lo duna bo un idea tambe kon pa navega ku bo yu durante holidays. Esei ta hopi importante. Anto walk your child through your to do list. Like involucra den bo to do list. Bo sa mi tin ku hasi esei, papi ku mami tin ku hasi esei, oma tin ku hasi esei, opa tin ku hasi esei. Asina ta mustra. Anto si e mucha ta sinti, claro, depende su edad, e kier tin un participacion den dje, let it be. Esei por ta tambe ta su manera di conecta cu e mucha, no? Dus conecta cu e mucha, e parti negligencia no solamente ta e aspecto di manera Carolina menciona, e parti di sushi, no ta come, pero e aspecto emocional tambe, no? Cu e mucha ta sinti cu e por conecta cu su mayornan, ni maske cu, por ehempel, tempo ta cortico. Dus involucra bo yu den algun task. Si, por ehempel, bo ta bay decora kerstboom, laga nan decora kerstboom. Si bo ta bay traha un bolo of bo ta bay cushina algo, laga nan participa, pasa bo ingredients, numa rap, haci un conversation cu e mucha, anto splik'ele kico nos ta bay haci na e next activity, ta connected, ta present. Esey mi kimen, e no mester ta algo largo cu bo ta bay sinta henter rato, pasobra ban ta realistico, nos ta traha, nos tin hopi deadlines, pero si e momentonan cortico cu bo por ta present cu bo yu, dus djis haciendo mini task ta haci un verschil pa e mucha. Thank you for that Stacy. Por ta pa esunnan cu mescos cu bo tin muchanan tiki mas chikito na cas cu por ta ainda bo no por have conversations cu nan, des hendenan cu por ta tin babies of toddlers cu e connection por ta ta zita right diferente kico bo lo kier pa hende por ta keep in mind durante holiday season aki. Mi ta kere cu ni maske con chikito of grandi e mucha ta. E emocion ta conta. Dus desde chikito cu por ehempel bo ta purba di haci e season aki as magical cu ta posibel, e tin un emocion mara na dje. Anto esey ta loke bo ta bay crece cune, bira grandi cune, anto e ta bay define eigenlijk con bo ta wak e season aki. Dus cu esaki mi kier trece dilanti ta manera Micheline a splica un tiki caba di e belevingswereld. Pensa un rato con bo yu lo sinti si por ehempel e ta den un crowd cu tin yen di hende, tin luznan constantemente ta paga cende paga cende, tin yen di hende ta canando rond. Tin kantikanan ta blas duru, ta anochi, e ta tired, e ta kuminsá yora ke ke bai kas, pero abo a yega te por ehèmpel Kas di Lus, anto bo ke wak Kas di Lus ku bo yu, pero e ta exhausted i abo ke yuda saka potrèt pa keda ku e memorianan. Pensa un rato kon bo yu ta sinti, anto make sure ku e emoshon laga e sinti safe, laga e sinti safe. No pasobra abo kier, pero ten na kuenta ku bo yu ta hopi chikito, anto komo mayor òf komo kuidador di un mucha e ta bo responsabilidat uiteindelijk pa e mucha ta sinti su mes mas sigur ku ta posibel den kualkier environment. Dus esei ta e mensahe ku mi kier laga e bo listenersnan kuné. Ten na kuenta ku e no ta per se algu ku mester pasa pafó. Dus e voorbeeld ku mi a duna di bai Kas di Lus ku por ehèmpel e por ta hopi stimulating pa algun mucha, pero tambe den un seno familiar, un evento chikito di famia ku ta paden, no? Sí, esei. Thank you, I appreciate that y mi ta aprecia cu bo sa bin un chasabra mainta den e temporada druk aki even pa conversa di e topico aki. Mi ta hel hopi nice cu nos por a echt touch riba e areanan emocional eigenlijk anto e importancia di tene conversacionnan habri cu nos muchanan pa asina Muchanan, hóbennan i manera bo a menshoná no, tu di tur edat eigenlijk, pasobra mi kier bisa tambe algu ku por ta nos no ta para ketu na djele, bijvoorbeeld e running through your to do list, bo por hasiel ku bo baby tambe, anto no kier men ku e baby ta bai kontestá bo, anto tin un input, pero e ta yuda e stimulashon si di su di su speech, dus tin hopi benefits i e por yuda bo yori komo mayor pa krea un hábito positivo for di momento ku e e mucha ta un baby eigenlijk, anto ku no by the time ku e ta por ta participe den conversacion e ori bo ta bay purba crea un habito. Dus danki Stacey pa trece e perspective ey cu it doesn't matter the age pero e habits nan y e emotions nan ta keda right y nan ta present y nos ta emit nan anto hende ta sinti nan which means cu muchanan y babies tambe ta sinti nan. So thank you so much ladies for for today. Danki Carolina. Mi kier bisa cu si bo a scucha e episode aki towards the end, dus bo cuminsa scucha y net nos ta bisa rond af, do not worry, bo por haña back riba Facebook y YouTube di Cool FM y di Sincerely Carolina. Anto den siman bo por haña riba bo favorite podcasting platform, sea si e ta Apple Podcasts of Spotify. Un biaha mas, mi ta spera ku e konversashon aki por a djis kria mas konversashon, pasobra esei ta e meta, ku nos ta skucha algu anto por ta nos ta bespreke ku un otro hende pa asina, sí, discuss eigenlijk kon nos mes ta sinti over di un topiko, over di un situashon. Nos meta no tabata pa in any way por ta trapa yun tenchi di yun mayor of algo asina, pero juist acknowledge ku nos ta komprondé ku bida ta druk i bida ta kompleho, anto tin hopi kos pa keep in mind, which means ku nos tin ku keep muchanan i nan safety i nan well-being tambe den mente huntu ku tur e otro kosnan tambe. So mi kier a bisa kudos pa e hendenan ku ta den nan peak season awor aki. We appreciate you. Awor mi no a menciona retail workers, pero by all means mi kier men retail workers tambe. Boso tambe ta doing un really awesome job y working really hard pa entre otro nos haña nos perfect outfits y nos perfect gifts etc. Anto por ta sin pasenshi tambe riba dje, evento ta awe y awe nos a busca un outfit. Dus mi kier a bisa boso tambe kudos to you for helping make the holiday season magical pa otronan tambe. Anto pa esunnan ku ta hasiendo uso di e servisionan aki, please kòrda tin pasenshi. Hendenan ta hasiendo nan best, anto nan tambe ta drùk i nan tambe ta bezig, nan tambe tin un famia. So please let's be kind ku e hendenan ku ta putting in a lot of work and effort durante e temporada aki. Sí, mi ta kere nos por djis kis pa sali for di kas ku un atitut di pasenshi i, ya, positivismo promé ku nos bai hasi nos errandsnan. Alright, so mi lo t'ei bèk otro siman ku Paw Doctor Natalie Boy di Animal Care. Clinic, e no ta desconoci na Sincerely Carolina, anto nos lo papia tambe di nos four-legged babies nan pasobra cu esaki ta e temporada cu helaas nos ta wak mas y mas cosnan ta pasa, mas bestianan cu ta perde, ta un temporada druk y negligencia kier men cu den e drukte por tanto lubida di duna nan cuminda etc etc so we will talk about that next week. So yes, take care, have fun anto happy holidays, bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with.